bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omorigereria nigo chiaragire chinsa ikomi ase ngokoretera amayia na Ndizi TV ase enchera y'obweng'e. Namange anyarire koba kagokorekana rituko ria rero ase toroche obomo bwa Kenya Kwanza Alliance bogendererete gotara ase ecounty ya Meru Naboigo ekiama gia Agano kianyarire koba kegosioria emanifesto yaye. Ayio namange ngoirana nde ase egeka egeke erinde ngomanyie narai nakwariganeirie. Erieta riane Frida Kerubo, na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo togochia konyara koba tokobwaterana nere Joshua Auta. Gingochaka kegima omwanchi omorigereria nigo ngochakera ecounty ya Nyamira. Abwo ase ekiombe ki'abasae kianyarire koba kegwesokia na kobasaba abamenyi b'ensemo eyio korandia omorembe chingaki echiga chie chikampeini. Boigo nigo banyare koba bakobasaba abasae bamwabo gotatomekwa bobe nabanasiasa, chingaki echi iga torigerereti obochori obonene. Korwa Brian Kaunda, omoteneneri bw'ekeombe kia Nyamira Youth Peace and Environmental Ambassadors, Rituko ria rero twabeire togotarera hawa vijana wa bodaboda kuhakikisha kwamba tunaeneza amani. Tunataka tuhakikishe kwamba kaunti yetu ya Nyamira imekuwa ya amani. Siku ya leo tuko hapa stage ya Shivling na Florida tukihakikisha kwamba wana bodaboda hapa hivi wote wanapatikana katika upeo wa kuhakikisha kwamba amani ndio msingi wa katika hii kaunti yetu ya Nyamira. Ase amarieta ane nkorokwa Alfred, more especially ase ekeombe kia boda boda bakondoka riruma, nario ritari narimanyekanete. Igo nkoraakera mo mo moso I will congratulate youth ambassadors aba bareta eprogram eye ase Florida stage iga iga. Mbarenge tokorabaakera mbuya mono bachire gotosemia abana youth mbuya mono sana. Eki naki tware gotaka ng'a intwe nomorembe totagete ase Nyamira igaa, naende nare kobaakera mbuya mono sana abana youth youth ambassadors aba mwarete eprogram eye, naende Yeso abasesenie sana. Omwana siasa oyo nocha omoegerere, nocha omokwane buya buna oramokwane mbuya. Ekero chikura echi ere imagine nabo orache onyore ng'a naye bweka otigarete. Ase igo, raria omorembe, tebia abanto bamino twanchane intwe ase intwe, egekora intwe mwanya. Funds for movement, we need money to carry out events and rallies so we are opening our doors for partners, for friends, we, we need friends for Nyamira Youth Peace Ambassadors kwa sababu hii amani tunahitaji hapa Nyamira and beyond Kenya mzima ili Gotigana nayio omwanchi omorigereria nigo ngoendeeye masemo ase ecounty ya Kisii. Abwo ase ngokomanywa buna egati y'abana bodaboda ime y'ecounty eyio nigo bono berure na gwesokia ase okomosira oyokorwanerera ekerogo ki'obogavana ime y'ecounty eyio Manson Oyongo. Eye magega ya Manson Oyongo koumerana n'abana bodaboda korwa ase chibunge inye chi'ecounty eyio. Bono intwe naigure ng'a omonto nakare oo, ng'a oichire ng'a ng'a ne spokesman y'abagusii, monto oria intwe motageti tiga ache abori chikura buna oyongo akoboria. Amang'ana ayio agocha gogotuntu moino akobang'aina ng'a nase nyarebe are magega na koroka abanto amaochi. Amaochi nare ense eye? Amaochi nare bono ase iga Gusii? Tiga mbatebi ng'a tiga nomonto oria aike abori nonya noboture. Torore gose naire. Naende naigure obabwateranie negaiti eyio akare koreta, ng'a ngorusia bare egetii bonchari ki'endege bateire gochia aaria, ng'a ase akamenyete borabu. Moigwete eki nekeene? Omonto oyio nere toratake? Abanto baminto nare kobasorora, eh, torore oyongo nere oratokonye. nere orakonye abana baino, nere orarore ebirema buna intwe, nere oragere pota-pota monyore ribaga iga Kisii Town. Mogochora mogokorekana, mogochora chiguni chiri chiogoirwa ocha agache chibesa, manya ng'a ninki mogocha goakwa ebanga, naende tiga mbatebie na pota-pota, ituko ndiyo morasoe Kisii Town. Omorai bw'ekiama kia Agano boigo oyio okorwanera ekerogo ki'oborai bw'ense oyio omanyekanete buna David Waiga, nigo rituko ria rero anyare koba kagosioria emanifesto yaye. Nigo anyare koba gakori eira gochia aase Abakenya buna nachie koeneki onyare koba gakoiyeria rigori ri'obosi. Boigo nigo anyare koba gakomochi eserekari ere bono iga ase ense ya Kenya ase okoeneki obokurumi ase ekerengo kia igoro, abwo ase atebire buna Nigo chishilingi chibilioni isano chianyare koba chigosira kera rituko. By own estimates, as presidential candidate and through our party, this is what we think, not what they have been telling us, but we start from where they have been telling us. That in the last 5 years, we Kenyans have lost from corruption, both the hard and soft. We are distinguishing the hard and soft corruption about Kenya shillings 10 trillion. Our rate of calculation has been 5 billion per day, not 2 billion. That's their figures. Those are the figures that His Excellency the President was told by the people who have been stealing. So take it, start from the premise he was not told the truth. That also must have been corruption that is just within government. Oyokorigia ekerogo ki'obowomen rep ime y'ekaunti ya Kisii Vicky Onderi nigo anyarie koba gakobasaba abamenyi b'ekaunti ya Kisii koeneki omorembe chingaki chiga riberera ria siasa rigenderete koenekigwa ase ense yaito ya Kenya. Boigo kerare goyakera ekoko nigo anyarie koba gakori eira gochia abamenyi b'ekaunti ya Kisii buna nachie koagacha Sports Academy ase chinsemo echio. Omorembe ekero togochia goaka chikura. Gaki ntobeke abana b'abande baende barwane, buna bono twakaribisete inche inde ngokasi ya Martha, ekero tware gokaribisa Martha tatokanyora chitiagasi, amagoro tokabuneka, gaki ebi ntogotaka. Egekora ekio itogogokemea katika jina la Yesu. Agwo ase nekanisa tore. Bono naki eki nacha mbatebi, tobwaterane nomwana oyo narora obwate etalent. Inche abana bane nainche babwate etalenti, bagoaka omopira. Bono iga nkoenda bare Portugal. Omwana one namoboretie riswali erimo, Ekero ogoaka omopira, nki otagete gocha koba? Agantebia, Ngoaka omopira, ng'irane Kenya, ndosie etalent academy, nchi gokonya abana batari kweng'ana. Inkamanya komotebia, Naansire already, etalent academy, ngochi gokonya abana, Korwa gusii na Kenya aye takoba amaronge. Ababwatani b'ekiama gia Kanu ase orogongo rwa Coast bono nigo banyarie koba bakwerusia korwa ase ekiama gia ODM abwo ase baimurunganirie buna ekiama gia ODM nigo kianyarie koba gekobatiga isiko ase egeka egetambe. Bono nigo banyarie koba bagoteba buna ekiama ekio tikeranyara koba gekoorokia emeroberio bagochi gokora chingaki echi iga torigerereti obochori obonene. Sisi Kanu tume sacrifice presidential ambition ya one of the best presidential material in this country ambaye hana doa la corruption yes. Gideon Kipsielei Arap Moi because tia Raila heshima yetu kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kutokana na taratibu za admi, ODM chini ya Azimio Kilifi imewafanya KANU candidates mayatima na kuwafanya mayatima ni kuwa wana organize mikutano chini ya Azimio, lakini wanawekwa mbele katika mikutano hiyo yote ni ODM. Kwa hivyo sisi tunasema enough is enough. We need the changes. Now these changes are coming in Mombasa, in Kilifi and in Chingaki twatigairie amatuko emerongo etato na atano tosoe ase obochori obonene, riberera ria siasa nigo rigenderete koenekigwa ase ekerengo kia igoro mono. Abamenyi b'ekaunti ya Kilifi naboigo abarai korwa ororo nigo banyarire koba bagwesokia na koenekeria abamenyi b'ensemo eyio, erinde banyare koba bakorandia omorembo chingaki echi iga torigerereti obochori obonene. Boigo nigo banyarire koba bakobasaba abasae gotesoanania ase siasa abwo ase Tangire mbachi gotumekwa nabanasiasa bobe chingaki echi iga chie chicampaign. Kitu ya kwanza yote tufanye, lakini tuzingatie amani. Kundi la kwanza ambalo ninalishauri ni la vijana, msikubali kutumiwa vibaya, maana wakati tulio ni mgumu, hasa siasa zimebadilika mwaka huu. Kwa hivyo tafadhalini, vijana wa Shela wa wapi popote pale, mujaribu msitumiwe vibaya. Mimi kama mama ninaomba amani na utulivu katika wodi yetu au Kenya yetu, maana pesa ziko zitakuja kuvuruga, lakini usivurugwe na pesa. Angalia kura yako vile utakavyoiweka wewe kama mtu. Nimeangalia matatizo ya Shela ni mengi, ukijumuisha barabara zetu si nzuri, na mimi nina uwezo wa kusema tufanye hivi na hivi na hivi, na endapo tutakuwa tuna ushirikiano. Tatizo kubwa la Shela hakuna umoja au ushirikiano baina mpiga kura na baina mpigiwa kura. Kwa hivyo mimi nikasema nitaliondoa hilo tatizo, tushirikiane pamoja, tuisongeze Shela yetu mbele. So naombeni kwa utaratibu, kwa unyenyekevu katika swala zima la hili, hili jambo la siasa tunavyokwenda tunalovilipeleka, tulipeleke katika hali ya amani, kusiwe na fujo. Kuna juzi kulitokea vita katika mkutano wa Mheshimiwa Martha Karua. Katika hotuba yake kabla hajaanza amefika katikati, mara mtu amekuja amepiga tear gas, watu wakafanya mashambulizi, mkutano ukaahirishwa. Hiyo si kitu nzuri, inatakiwa tuwe na amani, kwa sababu sisi tunapigana huku chini, lakini at the end of the day wale wenzetu wanakuja kawa na wanakaa chini wanakunywa chai pamoja. Kwa upande wa vijana, ningeomba kwa wakati huu wa uchaguzi, vijana tujilinde sana kwa kutumiwa katika vurugu. Ningeomba tusiingizwe katika vurugu kwa shilingi 200, shilingi 300 ama 500. Kura ni msimu na msimu ukifika unakuja na unaenda. Omowaziri Eugene Wamalwa rituko ria rero nigo bare gosiori omoroberio o Toolkit ime ya Upper Hill ase omochi o Nairobi. Nigo anyara koba kagosaba eserekari ya Kenya korigereria chinchera chindonge chiokwebanga Naboigo koeneki buna obotumeki bwanyare koba bokoba obuya ase chinsemo chi'endemero, naboigo biria bitwetanaine. Aya nigo ateba nigo arache koenekigwa ase omochando onyarire koba gokoenekigwa ase ense yaito ya Kenya bw'enchara, orache konyara koba kogokorwa ase emebango emiya eranyare koba gekobekwa. The National Land Use Policy sets out long-term goals on land use management to promote the best land use practices for optimal utilization of land resources. The policy offers a framework of recommendations and principles designed to ensure the maintenance of a land use system that will provide for land use planning, resources allocation, environmental management, equitable utilization of land resources to meet governance, socioeconomic, cultural obligations of the people of Kenya, in mitigating problems associated with the poor land use, an integrated framework for preparation of a national spatial plan and review of various land use plans. Ladies and gentlemen, the National Spatial Plan, on the other hand, is one of the flagship projects identified under the Kenya Vision 2030 and provides a national spatial structure that defines how national space is utilized to ensure optimal and sustainable use of land. Abarai b'ekanisa naboigo abanasiasa korwa orogongo rwa Mount Kenya naboigo Embu nigo bono bamomochiri omorai bw'ense Uhuru Kenyatta naboigo omokonyi oye William Ruto ase okorutananera amang'ana amatindi ayio banyare koba bagoteba chingaki echiga riberera ria sesa rigendete koenekigwa nigo aranyare koba gakoreta esegi. Bono nigo babasabire abarabi abarai abwo gocha ase obwamo Erinde koeneki buna omorembe onyare koba kogotoka ase ense yaito ya Kenya. Ya kwamba president anaongea mambo yake na deputy wake anaongea mambo ambayo yanaonekana ni tofauti sana. Katika uongozi ambao tuko nao, ukweli ni kwamba hao wawili walichaguliwa miula miwili ili waweze kuongoza nchi hii. Walianza vizuri na siku hizi vile tunaona ni kama mambo hayaendi vizuri sana, lakini tunataka kusema mambo haya yakiendelea namna hiyo haifai na itujengi katika nchi hii, kwa sababu kizazi ambazo tuko nacho, watoto wetu wanaangalia ile mambo vile yanaenda, na sio mambo mazuri ya kwamba watu wawili ambao wanaongoza serikali wanaongea mambo tofauti sana, kwa sababu serikali ni moja na taifa ni moja, na wao ndio viongozi na ndio tunaangalia katika uongozi katika ngazi zote ambazo tuko nazo katika serikali. Na kwa hivyo tungewahimiza tu, hata kama kuna shida, ni afadhali isiwe namna ile. Tunaona mambo yakienda. Kwa sababu hakuna haja uchaguzi ambao inakuja kwa siku moja, watu wanakuja wanaleta maneno mingi, wanachafua amani, na hiyo kitu uchaguzi itakuja na ipite na siku moja, na watu aidha wapende wasipende, kiongozi atakuwa mmoja. Kama kiti moja inachipiganiwa na watu wanne ama tano, kiongozi atakuwa mmoja, aidha ni ya rais, aidha ni ya governor, ni ya senator. Hivyo ndivyo hali iko. Kwa hivyo mimi nahimiza watu tafadhali, katika county hata katika national huko juu, ambao wanaomba viti za president, lazima tuweke amani, kwa sababu amani ni muhimu. Historia imetufundisha ukosefu wa amani na kuwa namna gani. Nigo abamenyi be kaunti ya Nakuru bagendete komenya nobwoba magega y'abakagerwa b'ekiombe kia genge la Confirm komotigera chingoma chintindi oyo koronera ekerogo ky'obobunge ase ebunge ya Nakuru West yomanyekanete buna Andrew Isoe ase chinsemo akorete etara yaye ase chinsemo chiri chia Kaptembwa. Boigo abantu babere nigo banyare koba bagotigeru chingoma chintindi nabo igo chigari isato gosarigwa. Bono nigo abamenyi b'ensemo eyo banyare koba bagosaba obotuki gokorekana nabo igo richiko gose egetambukero koimokigwa gochia ase abasari abo banyare koba bakorokana ase chinsemo echio. Na tulijua ya kwamba hawa vijana wamekwisha, kumbe ndio wako na bado wanahangaisha watu. Tunasema ya kwamba kwa saa hii tuko kwa police station na tumeongea na DCI, ametuashua ya kwamba sheria itachukua mkondo wake. Nikifuata kifunguo akawa wananipiga pale, na hapo na hapo ndio mimi nikachukua basi kifunguo kwa katikati yao tu wakinipiga huku wakisema ya kwamba hii area ni ya mtu mmoja na ni ya kiongozi mmoja anaitwa Rama. So kwa hivyo hakuna kitu yote tutafanya na watatupigia hata mbele ya polisi, na that's why walikuwa wanatupiga kweli, si mchezo. Kijana mmoja kadogo kalisimama mbele yangu namna hii na walitaka kunigonga, ndio huyu Morak alikimbia akasuia huyu kijana, ndio walimgonga namna hiyo, mimi nikarudishwa kwa gari. Mwancho morigereria korwa ase orobotiro nigo naikire omwere bwa amaiya chinsa 10 kochirarage ense yemo nonyore ayo namange ase nchira y'oboikeranu. Enda gotobwatia ase chinsemo chia Facebook ase Ndizi TV News nabo igo ase chinsemo chia YouTube nabo gotonyora ase Ndizi TV News ase chinsemo chia website nabo gotonyora ase www.ndizitv.or.ke. Mwancho morigereria ngokoganeria rituko rigia erieta riane Frida Kerubo na ase chinsemo chi'ebiorokererio tonyaka tokobwaterana nere Joshua Auta.